สมกับกิจที่เราได้มาร่วมกันนะครับ วันนี้จึงมีการประชุมสงฆ์ลงอุโบสถ ฟังพระปาฏิโมกข์ ก่อนที่จะฟังพระปาฏิโมกข์ มีกิจที่จะต้องทำ เบื้องต้นเรียกว่าบุพกร มีสี่ประการ คือ หนึ่ง ภิกษุสงฆ์ในอารามนั้นช่วยกันปัดกวาดลงอุโบสถ สอง ปูราดอาสนะตามที่นั่งของพระมหาเถระลดหลั่นกันไปตามระดับชั้น สาม ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้เหมาะสมตามอาสนะ สี่ ถ้าเป็นเวลากลางคืนให้ช่วยกันจุดประทีปโคมไฟ อันนี้เรียกว่าบุพกร คือกิจที่ต้องทำก่อน วันนี้เราก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะฟังพระปาฏิโมกข์ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าบุพกิจ มีอยู่ห้าประการ หนึ่ง แสดงความบริสุทธิ์ต่อกันและกัน นั่นก็คือการเทสนาบัตร สอง นำฉันทะของภิกษุผู้อยู่ในอารามที่ไม่สามารถมาร่วมลงสังฆกรรมฟังพระปาฏิโมกข์ได้ วันนี้มีรูปไหนที่ท่านไม่สบายอาพาธก็แจ้งนะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ ว่า สุชาโตครับ ก็มีท่านพระประจักษ์สุชาโตนะครับ เกิดอาพาธไม่สามารถร่วมมาฟังอุโบสถ มาลงอุโบสถฟังพระปาฏิโมกข์ได้ เมื่อสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งปวงได้รับทราบแล้วสาธุการรับรองขึ้นพร้อมกันด้วยนะครับ สาธุ ประการที่สามคือการบอกฤดู ฤดูนี้ก็เป็นคิลหันตฤดู คือฤดูร้อน มีด้วยกันแปดอุโบสถ อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่หก ล่วงไปแล้วห้าอุโบสถ และคงเหลืออีกสองอุโบสถ ประการที่สี่คือนับจำนวนภิกษุผู้เป็นการกสงฆ์ วันนี้มีภิกษุสงฆ์ลงประชุมกันจำนวน 82 รูปนะครับ 82 รูป บาลีว่า dvāsīti ใช่ไหม ครับ dvāsīti ก็คือ dve asīti นั่นแหละ เวลาเราเอามาเข้ารูปก็จะเป็น dvāsīti ก็ได้นะครับ ประการสุดท้ายคือการให้โอวาทสั่งสอนแก่ภิกษุณี บัดนี้ภิกษุณีในสายเถรวาทของเราก็ไม่มีปรากฏอยู่นะครับ คงมีแต่นิกายอื่นจะมีภิกษุณีอยู่นะครับ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงก็ได้พร้อมเพรียงกัน กับผมพระมหาสมบูรณ์ ธรรมสิโก นะครับ อายุ 49 พรรษา 27 ผ่านนะครับ จะเป็นองค์แสดงพระปาฏิโมกข์ในปักนี้ ท่านที่มีอายุพรรษามากกว่า 27 นะครับ คือ 28 29 ขึ้นไปก็ เวลาจบสวดบุพกิจแต่ละวรรคก็ให้รับว่า evaṃ āvuso ส่วนท่านที่มีพรรษาต่ำกว่า 27 ลงมา เวลารับตอนสวดจบตอนบุพกิจก็รับว่า evaṃ bhante นะครับ เมื่อความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์ถึงที่แล้ว กับผมจะได้สวดบุพกิจ แล้วก็สวดพระปาฏิโมกข์เป็นลำดับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandanasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāti āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vataṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhūhi katāni parinibbitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana īmisaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimho utuasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Pañca uposathā atikkantā dve uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi dassamantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathabbe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge dvāsīti bhikkhū sannipatitā honti iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ kattānikaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā parinibbitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ parinibbitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī samaggīnamaññataro yathājjuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhukammappattā saṅguposatharahā cattāro vā tato vātirekā pakatantā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ āvajjitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusappākāpattiyo cena vijjante. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo cenāti evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kāpuññatarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumanetabbo. Evaṃ bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyanussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyanussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpekkena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā medanaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti saṃvasso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ kāyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷho hosīti thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti saṃvasso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, marantu te jīvitā seyyoti icittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvasso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ mussāmi lappinti, aññataradhimanā, ayampi pārājiko hoti asaṃvasso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu yātaraṃ vā yātaraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhuṃ saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti saṃvasso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ gacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhī aññatra pīṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hattakaṃ vā viṇikaṃ vā yātarassa vā yātarassa vā aggassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ petānūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyyāti, petānūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhusañcarittaṃ sammappaccayya itthiyā vā parisamati parisassa vā itthimatiṃ chāyatane vā chāratane vāntamaso taṃ gaṇikāya pisaṅkādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sataṃ. Tatra bhikkhū bheretabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nālābhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhū tasmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhūnaṃ bhereyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vātikkammeyya saṅghādiseso. Mārakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū bheretabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nālābhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhū vatthuṃsmiṃ aparikkamane mārakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhūnaṃ bhereyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato parena samayena samanuggāheyyamano vā asamanuggāheyyamano vā amūlakañceva tadikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaranassa kiñci tesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato parena samayena samanuggāheyyamano vā asamanuggāheyyamano vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci teso lesamatto pāṭinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanaṃ saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pabbaye adhiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkame bhedanaṃ saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pabbaye aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu haratīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu honti anavajjatā vaggā vā dakkā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī ceso bhikkhu āmakañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti nopāsi amhākampetaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā māyasmanto evaṃ avacuttha na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu vinayavādī māyasmantānampi saṅghapeto rucittha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu haratīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duṭṭhacchādiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti mā māyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vāhaṃ pāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramattha āyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadetu saddhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti saddhammena evaṃ saṃvaḍḍhāhi tassa bhagavato parisāya diṭṭhaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā parisāya viharati kuladūsako pāpasamācāro tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāyasmā imamhā āvāsā haranti tavasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāyasmā imamhā āvāsā haranti tavasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce Samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghāvisēso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakkā. Yesaṃ bhikkhu ñattaraṃ vā ñattaraṃ vā jitavā yāvattihaṃ jānaṃ paṭicchādeti tāvattihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivaṭṭakā viruḷhapurivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānantāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānanto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ. Tattha sāmīci tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyo ca sābhāsikā disā vā tiṇṇaṃ dhammānaṃ āyantarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ āyantarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyo ca sābhāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yaṃ dhammo niyato. Nayeva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, nañca hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyo sābhāsikā disā vā dvinnaṃ dhammānaṃ āyantarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu jānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ āyantarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyo ca sābhāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yampi dhammo niyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacūḷasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ tiletacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacūḷasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine ekarattampicce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacūḷasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, taṃ gahāmanena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūri māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ca uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā koṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhikkhuṃ pavāreyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ca uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, vinā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā yatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena cādesāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhuvatamhaṃ āyasmā vinā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā cādehīti kalyāṇakamyataṃ pahāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanāppakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā yatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhuvatamhaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā cādetha ubho santā ekenāti kalyāṇakamyataṃ pahāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, vinā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā yatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena cādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu, yasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ so cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratekkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakarānaṃ diṭṭhi saccañcato so mayā sampaṭipanno āyasmā kālena cīvaraṃ kālena cīvaretaṃ ajjatessatīti. Cīvarañca kena bhikkhave bhikkhunā veyyākaraṇo upasaṅkamitvā dvitikkhatuṃ codayassa bho sāretabbo attho me āvuso cīvarenāti dvitikkhatuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ piṭibhādeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce piṭibhādeyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena disā ṭhātabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto disā tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ piṭibhādeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce piṭibhādeyya tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ piṭibhādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce piṭibhādeyya yatassa cīvarassa cetāpanaṃ ābhataṃ tattha samaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū disā cīvaracetāpanaṃ pahīnetha na taṃ tassa bhikkhuno kiñci aṭṭhaṃ anubhoti yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kho seyyathāmisakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādaye bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasāni dakkhitabbaṃ orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā vissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya anādaye bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa eḷakalomāni upajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭicchetavāni karitvā tiyojanapāramaṃ sandhāritabbāni asante hārake tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā paṇikkaṭaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ tirekamabhato dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo te ayantassa sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ vātthupānītaṃ tāni paṭikkhetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃcīvaraṃ datvā paccuto nattamano chindeyya vā chindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appaṭivācito tantvāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vitthatañca appitañca suṇitañca suppavācitañca sulekhitañca suvitacchittañca karotha appeva nāma yampi āyasmantānaṃ kiñcimataṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupadajjeyya antamaso piṇḍapātamatampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāha anāgataṃ kattikatemāsipuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭikkhetabbaṃ paṭikkhetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsañca sakkiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ gacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omāsavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhunupasampannaṃ bhaddaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhunupasampannena uttaritvirattacirattaṃ sāsāyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sāsāyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariñca pañcavācāhi dhammaṃ deseyya yatra viññunā purīsavigahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhunupasampannassa uttarimanussānamaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya yatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake bhiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā tathākamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na kocchaṃ vā kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā tathākamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na kocchaṃ vā kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhunupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakāpissatīti etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upari vihārakuṭiyā ajjapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvāraposahagatthapānāya ālokasandhiparikammāya dvitticchādanassa pariyāyaṃ aparitepi tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ vuttavāraṃ āhāraṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya yatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya tāmaso dhammantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsakasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā yatra tiriyaṃ taranāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyaro nissajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kullaṃ upagataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhikkhuṃ pavāreyya, kaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrāpehi paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhikkhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti. Jānaṃ asatthānāpekkho puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhojeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhojeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītā bhojanāni seyyathīdaṃ: Sabbe navanītaṃ telamanuppanītaṃ maccho maṃsaṃ gilānaṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītā bhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantakoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājikassa vā paribbājikāya vā aññatha khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, kacchāvuso na me tayāsadiṃ kaṭṭhavārisajjā vā phāsu hoti, ekakasme kaṭṭhavārisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ katvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulenupasaññānisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāme sadiṃ rahopaṭicchane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāme sadiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ nāpucchā pulebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapacchayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ca uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ca uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattante bhikkhu senāya vasamāno yutikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā nīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Nādariyē pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ hiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu urenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyato māso seso gimhānanti vasānassa paṭhamo māso cete atthāya māsā uṇhasamayo kalīlahasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dinnaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ iraṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu dinnaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā paccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapadhānaṃ vā abhinidheyya vā paṇidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappānakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ ni Yo pana bhikkhu sañcicca Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ abhisampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū parihāya idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasattena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ye khe antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyanti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhāci khīṇehi sādhu bhagavato pakkhānaṃ. Nibhāvaṃ evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, balañca pana te paṭisevato antarāyāyanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkhāneyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānukammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭijattena saddhiṃ sambhoje vā saṃvaseyya vā Bhuñje vā saṃvaseyya vā. Saṃvaseyya vā pācittiyaṃ. Sā vā, sā vā, ทำไมมัน sāvaseyyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānukammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭijattena taṃ Taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena. Taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sampajja vā saṃvasseyya vā sāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato bhāsanaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajja tagge te āvuso samaṇuddesa na ceva so bhagavā satthā paricitabbo. Yampi caññe samaṇuddesa ārabbhanti bhikkhūhi saddhiṃ dveraccа tirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthidāyapariyā vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā paṭṭhapeyya vā sambhuñjeyya vā sāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso ekasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe varissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya virēkhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe varissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi ayampi ciraddhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ: Nisinna pubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe varissamāne ko pana vādo bhayoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, turiñca samūho ropetabbo. Tassa te āvuso lābhā, tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe varissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kubbito naṭṭhamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kubbito naṭṭhamano talasattikaṃ khereyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ mūrkhena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ paraheyya itihidamutampi ābhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ garaṇajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassittiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhāṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā āyujanadhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uddayāsanā āpakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā āyujanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsantu taṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa nikhattarājakaññe nikhаттaratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā gaṇhāya vā apagaṇhāya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā gaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchāvikāle paviseyya aññatra tathārūpāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visanaṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā, navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulappa Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya ṭhānīyā ṭhānīkamāya, yato cetanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddhāraṇakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatrariṭṭhaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyā kiyantaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatrariṭṭhaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatrariṭṭhaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya carittaṃ vā cetanākampaṃ cetiyaṃ tathārittaṃ sugatacivarapamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyañca vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacivarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvevuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ gacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā gametvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paddesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhāhaṃ, so tamaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva puresu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī upassādeyyā, apassakkatā va bhaginiya va bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭipassāya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apassakkatā va bhaginiya va bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhāhaṃ, so tamaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekhasammatāni purāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekhasammatesu puresu pubbe animantito gilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭikkametvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhāhaṃ, so tamaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ anantakāriṇiṃ หายไปยาวเลย Yo pana bhikkhu เอาใหม่ Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭikkametvā gilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhāhaṃ, so tamaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañca satthattesakkhiyā dhammā uddesaṃ gacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchannottaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchannottaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Anokkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Anokkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacāraka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacāraka antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacāraka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacāraka antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacāraka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacāraka antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chābhisattisarūpā sakkacca piṇḍapātaṃ parikkhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ parikkhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ parikkhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappādānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dhūpato maṇḍitvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhogamayataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya yāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañciṃ paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. อะไรต่อ ลืมไป Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakiṇṭisamīti sikkhā karaṇīyā. Na sakvarena mukhena byāharisamīti sikkhā karaṇīyā. กลับแล้ว กลับแล้ว เดี๋ยวให้เขาหาก่อน เดี๋ยว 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 ไหนแล้วอาจารย์ bhuñjamāno นี่ เดี๋ยวไปอีก Na avagaṇḍa Na avagaṇḍa เอาเลยครับ เอาเลยครับ Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. อะไรต่อ ลืม Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā ใช่ไหมล่ะ กลับ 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 Na pattani Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṇikessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhonaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanaparisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa abhigilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upahānāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anīke āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāparisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samatthāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikā, tena vatthārako ti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ekantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivaṭṭamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jaya jayamaṅgalāni.